يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Вай хӀанз йолаш йола ха, вай шийнача йолаш йола ха, Дала ханашта юкъера эггара езагӀа йита йолаш йола ха, эггара безагӀа байта болаш бола бутт, мархий бутт. Дала байта болаш бола 12 бетта юкъера эггара безагӀа болаш бола бутт. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа Дала шийна чухьа Къуръан доссадаь бутт из болам дар. Беркате болаш, Дала элчан уммата совгӀата бенна, бусалба нах шийна чухьа Ӏибадатагахь совбувлаш, Ӏамалагахь совбувлаш, Даьла раьза варгахь совбувлаш, Дала хьарам даь долаш дола хӀамаш дуташ, цу хӀамах гаьна бувлаш, шийна чухьа шера йоагӀаш йола, эггара езагӀа йолаш йола бийса шийна чухьа йолаш, цу тайпара беркате болаш бутт ба вайна хьахинна мархий бутт. ТӀаккха из мархий бутт лорабе, цу чу кхаба дезаш дола марха кхаба, цу чу е езаш йола Ӏамал е. Из яь волаш вола сага, из марха кхаьба волаш вола сага, цун чухьа Ӏамал яь волаш вола сага хулаш бола маьл, из белгалдеш тахан, иншааллахӀ, къамаьл хургда вай. Дала йоах, أستعيذ بالله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай иман дилла нах, йоах Дала, марха кхабар парз даьд шоана. Марха кхабар парз даьд шоана, хьалха дӀадахьа долаш дола умматашта из парз хилара тарра, царна парз дара тарра. Сенна? لعلكم تتقون. Шо Даьлах кхераргдолаш, йоах Дала. Марха кхоабаш волаш вола саг Даьлах кхерар совдоалаш хила веза. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Абу ХӀурайрата дийцача хьадисагахь: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان. ШаӀбан бутт дӀа а баьнна, тӀеххьара ди ШаӀбан беттацара дӀадаьлча, хьалхара бийса, цу Рамадан бетта хьалхара бийса хьаеча, из хьахилча, цу бийсан, йоах Элчано: صفدت الشياطين ومردة الجن. АллахӀа, йоах, шайтӀашта гӀабаш тох, йоах, Ӏаьса долаш дола жинашта гӀабаш тох, йоах, уж дӀадехк, йоах. وغلقت أبواب النار. ЖожагӀатен наӀараш дӀакъовл, йоах АллахӀа, мархий бутт хьабеча. فلم يفتح منها باب. Цу жожагӀате йолаш йола цу наӀарий цхьа ниӀ хьаеллац, йоах Дала, из мархий бутт дӀабаллалца. ЖожагӀате ворхӀ я. Царех цхьаккха ниӀ хьаеллац, йоах, мархий бутт дӀабаллалца, Элчано, АллахӀа. وفتحت أبواب الجنة. Ялсмален наӀараш хьаел АллахӀа, из мархий бутт хьабеча. فلم يغلق منها باب. Из мархий бутт дӀабаллалца АллахӀа царех цхьа ниӀ дӀакъовлац. Ялсмаленаш бархӀ я, бархӀ ниӀ йолаш я. وينادي مناد, ше кхайкаш вар кхайк, йоах Элчано: يا باغي الخير, хьай дика дар де лохаш вар, أقبل, хьатӀавола, аьнна. ويا باغي الشر, ва во дар лохаш вола саг, أقصر, юхакхета, аьнна. Кхайкаш вар кхайк, йоах. ولله عتقاء من النار. АллахӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, мархий бетта жожагӀате кӀалхарбоахаш нах ба. وذلك كل ليلة, йоах Элчано, хӀара бийсан ба уж, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀара бийсан Дала жожагӀате баха безаш бола нах, уж хьалхабуташ, цу жожагӀатен цӀера кӀалхарбоахаш, цу тайпара нах ба, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Ӏаламнаха дийна бараш бий цу юкъе аьнначул тӀехьагӀа, дийна бараш ба аьнна, аьннад цхьацца бола Ӏаламнаха. Байнараш ба, байнараш. Каша Ӏазапе бохкача хана, Ӏазап да-кх царна хулар, жожагӀате кхаьча санна Ӏазапе бохкача хинначул тӀехьагӀа. Уж ба тахан укх дунен чухь дийна волаш, Даьла раьза воацаш, Далла Ӏаса волаш лелаш вола саг, мархий бетта хьурмат духьа Дала иштта дийна бараш кӀалхарбоах йоах. ХӀара мархий бетта бийсанна цу тайпара нах ба йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. أتاكم رمضان. Мархий бутт хьабенаб шоана йоах Элчано ший пайхамара асхьабашка, царга кхаъ боаккхаш. شهر مبارك, беркате бутт ба из йоах. فرض الله عز وجل عليكم صيامه. Лакха волча Дала шоана тӀехьа марха кхаба цу бетта чухь парз даьд йоах Элчано. تفتح فيه أبواب السماء. Цу мархий бетта сигалера наӀараш Дала хьайийллай йоах. وتغلق فيه أبواب الجحيم. ЖожагӀате наӀараш Дала дӀакъайлай цун чухь. وتغل فيه مردة الشياطين. Во хӀамаш хьалеладеш долаш дола шайтӀаш, бӀехагӀа долаш дола шайтӀаш, цу тайпара долаш дола шайтӀашта АллахӀа гӀабаш теха йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. فيه ليلة, цу мархий бетта чухь бийса я йоах Элчано. خير من 1000 شهر, 1000 беттал дикагӀа йолаш цхьа бийса я цу мархий бетта чухь. من حرم خيرها. Цу бийсан Дала дикагӀа ваьккха волаш вола саг, فقد حرم, масса долча дикагӀа ваьккхав из йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из бийса лора ца еш, цу бийсан Ӏибадат ца деш, дуӀа ца деш, Даьла ца хьоахавеш, из бийса лора ца еш, цунца шога хинна волаш вола саг, цунца лаца дезача тайпара гӀулакх лаьца воацаш вола саг Дала дикагӀа ваьккхав из йоах. ТӀаккха жожагӀатен наӀараш дӀа а къовл, ялсмален наӀараш хьа а ел, яхаш хинначул тӀехьагӀа, цун маӀан фуд аьнначул тӀехьагӀа, Дала къахетама дукхагӀа боаржабу, дукхагӀа къахетам бу, Ӏазап доагӀаш волаш вола сага Ӏазап ца луш. КӀезига мукъагӀа дика хӀама хьадаь волаш вола сага цун боккха маьл луш, из маӀан да цун. Абу ХӀурайрата дийцача хьадисагахь Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: الصلوات الخمس, саго деш дола пхи ламаз, والجمعة إلى الجمعة, цхьа рузба вож рузбанга кхаччалца, ورمضان إلى رمضان, мархий бутт вож мархий беттага кхаччалца. Из лорадеш хинна волаш вола сага, مكفرات ما بينهن, цу юкъе цун лийга долаш дола къинош дӀадоахаш да уж. إذا اجتنب الكبائر, из саг доккхагӀа долаш дола къинойх лоралой. ДоккхагӀа долаш дола къиношта саго тоба де деза, вешта долаш дола къинош, цу пхе ламазо е, шин рузбанах юкъе деш дола ламазо е, шин мархий бетта юкъе лийгараш е, цар дӀадоах. Бухаре чу дийца, Муслимо дийца хьадис да ер. من صام رمضان, аьннад Элчано, мархий бутт кхаьба саг, إيمانا واحتسابا, иман дилла волаш, из кхаьбачул тӀехьагӀа маьлага са а тувсаш, цу тайпара марха кхаьба волаш вола саг, غفر له ما تقدم من ذنبه, цун хьалха дӀадахьа долаш дола къиношта АллахӀа гешт ду цунна, аьнна. ومن قام ليلة القدر, Лайлатул-Къадр бийса дийна волаш вола саг, аьннад Элчано, إيمانا واحتسابا, иман дилла волаш, маьлага са тувсаш волаш, غفر له ما تقدم من ذنبه, иштта Дала хьалха дӀа мел даха долаш дола къиношта гешт ду цунна, аьнна. Абу ХӀурайрата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Абу ХӀурайрата. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад, аьнна: قال الله عز وجل, Элчано йоах, лакха волча Дала аьннад, аьнна: كل عمل ابن آدم له. Адамах хьа мел ваьнна волаш вола саго еш йола Ӏамал шийна я цун. إلا الصيام, марха мел доацар. فإنه لي, из са да, аьннад АллахӀа, وأنا أجزي به, аз цу марха айса бекхам баргба, аьнна. ТӀаккха саго ламаз деш хилча, сагӀа луш хилча, кхы-кхы Ӏибадат деш хинначул тӀехьагӀа, Даьла духьа дувций аз, из деций Даьла духьа, аьнна, хаттар ма оттае сага. ХӀана аьлча тӀехьагӀа саго хьа мел деш дола хӀама, цо хьа мел деш дола хӀама шийна да цун, цо хьа мел еш йола Ӏамал цун шийна я, марха мел доацар. Дала аьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха вож ламаз ма дой аз Даьла духьа. СагӀа ма лой аз Даьла духьа, кхы-кхы Ӏибадат ма дой аз аьнна, сагага хаттар ма оттий. Ер тайп-тайпара Ӏаламнаха белгалдаьд ер. Царех шоана цхьа иштта атта кхетадергдолаш цхьа масал доаладергда аз. Масала, даь, виъ, пхиъ воӀ хинначул тӀехьагӀа цу юкъера хьо са воӀ ва хьона аьнна, цо иштта хьабелгалвича, цунгахь долаш дола хӀама, цун долаш дола куц, е Даьлах кхерар, е иман, дика хеташ. Масала, цо из хьабелгалваьчул тӀехьагӀа, вож бараш а цун къонгаш, шо са къонгаш дац яхар ма дац из, хӀаьта ер хьабелгалву цо. Из мо цу мел йолаш йола Ӏамалашта юкъера из марха белгала чӀоагӀа Ӏамал хилар. Цу марха АллахӀа луш бола маьл боккха хилар хьабелгалдеш, иштта аьннад из АллахӀа. Из марха са да, аз бекхам баргба цунца, аьнна. «والصيام جنة», Элчано йоах, из оаш кхоабаш дола марха да, йоах, из турс я шоана, йоах. Турс яхар, эрсий хьалаьлча, щит я из. Хьо лоравеш. Тахан марха кхоабаш волаш вола саг дунен чухь цо деш долаш дола Ӏаса хӀама дукха лораву цу мархо. Сага ховргда, ший е мархий бутт боацаш хана вож бетта чухь ший деш дола во хӀамаш, Даьла раьза воацаш дола хӀамашта гаьна воал из, дут цо, тоба ду цо. Тахан дунен чухь Ӏасала лораву хьо цо, цу мархано, къематдийнахьа жожагӀатен цӀера лораву хьо цо, цу мархано. «وإذا كان يوم صوم أحدكم». Нагахьа санна шугӀара сага марха хуле, йоах Элчано, «فلا يرفث ولا يصخب». Къа хургдолаш дола хӀама ма де, йоах. Во къамаьл ма де, ийрча къамаьл ма де, оаз ма ийе, гӀийбат ма де, къувса ма къувса. Элчано, صلى الله عليه وسلم, хӀана аьнначул тӀехьагӀа, шун мархий маьл боабеш из долаш дар. «فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم». Нагахьа санна саго шуга яппараш йой, е из лата оттае, шоана дов дой я шоана, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, со марха кхоабаш къонах ва, со марха кхоабаш саг ва, са марха да аьнна, юхавала. Ер хала да бакъдар аьлча сага де. Ер деш вола саг бокъонца Даьлах кхераш, сабар долаш, иман долаш вола саг ва. Шийга яппараш хьайича, шийна дов хьадича, Даьла, со бехке ма вий, ер ма вий бехке аьнна, цу тӀа гӀолла юха дош а оал, дов а ду, лот а лот. Амма да Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьайна яппараш йой, хьайна дов хьадой, са марха да, со марха кхоабаш ва. Хьоца къувса йиш йолаш вац со аьнна, юхавала, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта лораде деза саго ший марха, ший мархий маьл а. Вож риваятагахьа, ер Бухаре чу, Муслимо дийца хьадис да, Муслимо дийца долаш дола хьадисагахьа, «كل عمل ابن آدم يضاعف», йоах Элчано. Адамах хьаваьнна волаш вола саго еш йола Ӏамал сов йола, йоах, сов йоаккхаш, йоах Дала. «الحسنة بعشر أمثالها». Саго даь долаш дола дика, йоах Элчано, 10, из мо 10 дика дӀаязду цунна, йоах. Эггара кӀезигагӀа дар. 10 дика дӀаязду. ЦаӀ дика дой, 10 дика долаш ва из. «إلى سبعمائة ضعف», йоах. 700, 700 кхаччалца дика дӀаязду цунна, йоах Элчано. ТӀаккха хьажал, قال الله تعالى, лакха волча Дала аьннад: «إلا الصوم», марха мел доацар. Марха мел доацар. Из кхы а дукхагӀа да. Цун кхы а дукхагӀа ба маьл. «فإنه لي», из марха са да, сона кхоабаш да, «وأنا أجزي به», аз бекхам баргба цунах. «يدع شهوته وطعامه من أجلي». Из марха кхоабаш волаш вола саго ший дегӀа безам бут цо. Шийна дезаш дола даа хӀама дут цо. Шийна мала безам болашехьа малар дут цо. «من أجلي», со бахьанце, йоах Дала. Ший бахьанце дут, йоах. Цудухьа аз лургба цунна маьл, йоах. «للصائم فرحتان». Марха кхоабаш волаш вола сага ши гӀадвахар да, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, тахан дунен чухь марха доастача хана да цун гӀадвахар. Ха хьатӀахинначул тӀехьагӀа марха доастача хана саг гӀадвода. Ший марха кхаьба, марха даста ха хьатӀахинна. Кхоана къематдийнахьа Далла духьал эттачул тӀехьагӀа, АллахӀа шийна лургболаш бола маьл бӀаргабайначул тӀехьагӀа, шоллагӀа гӀадвахар цу хана хургда цунна, йоах, къематдийнахьа. АллахӀа вай гӀаддугаргдолчарех долда вай. Къематдийнахьа нах тӀа мишта бехаргба аьнначул тӀехьагӀа, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: Нагахьа санна саг дукха ламаз деш хинна вале, йоах Элчано. من كان من أهل الصلاة. Дукха ламаз, парз, суннат, бийсан деш дола ламаз, таравихь. Цу тайпара дукха ламаз деш хинна вале, دعي من باب الصلاة. Ламаз наӀарчара кхайкаргба цунга. Цу наӀарагара кхайкаргба цунга. Укх чу хьачувола аьнна. ومن كان من أهل الجهاد. ГӀазот охьала из хинна вале, دعي من باب الجهاد. ЖихӀад дечарна кийчъяь ялсмале цу наӀарагара кхайкаргва цунга. ومن كان من أهل الصيام. Марха кхаьба, марха кхоабаш, цу охьалах из вале, دعي من باب الريان. Райян яхаш йола цӀи йолаш йола наӀ цу чура кхайкаргба цунга. ومن كان من أهل الصدقة. СагӀа телаш из хинна вале, нагахьа санна, دعي من باب الصدقة. Цу сагӀа теначарна, царна кийчъяь ялсмале цу наӀарагара кхайкаргва царна. Иштта наӀараш кхайкаш хургья нахага. Со-е, со-е волча хьачувола яхаш, ший-ший даржага хьежжа, цо леладаь хӀамага хьежжа. ТӀаккха Абу Бакра йоах Элчанга, صلى الله عليه وسلم, хӀай Даьла Элча, йоах, цу моллагӀа наӀарагара кхайкачул тӀехьагӀа кхоачам ма бий из, хӀана аьлча даь ялсмале ма йий из. ХӀаьта, йоах Абу Бакра, цхьаккха саг хургвий цу еррига наӀарашкара кхайкаш? Цу тайпара саг хургвий? Еррига наӀараш со-е, со-е волча хьачувола яхаш хургвий ма аьнна гахь, Элчано: نعم, хургва, йоах. وأرجو أن تكون منهم. Аз дог доах хьо царех хилар, йоах Абу Бакрага. Ӏа дукха ламаз дой, Ӏа дукха марха кхоабе, Ӏа сагӀа лой, Ӏа закат лой, цу наӀарашкара хьо кхайкаргба хьона, цудухьа цу тайпара нах хургба хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта вож хьадисагахьа: إن في الجنة بابا يقال له الريان. Цу ялсмале чухь наӀ я, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, Райян яхаш цӀи йолаш. يدخل منه الصائمون يوم القيامة. Къематдийнахьа марха кхаьбараш дӀачубаргба цу наӀара, йоах. Уж дӀачубахача: أين الصائمون؟ аргда АллахӀа. Мичаб марха кхаьбараш? ХьалагӀайтта дӀачубаргба уж, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Уж дӀачубахачул тӀехьагӀа, тӀеххьара вар дӀачувахачул тӀехьагӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, дӀакъовларгья из наӀ, йоах. Из ялсмале наӀ дӀакъовларгья, йоах Элчано. فلم يدخل منه أحد. Кхы цаӀ дӀачуваргвац, йоах, цу наӀара. Духхьал марха кхаьбараш, уж дӀачубахачул тӀехьагӀа кхы саг дӀачуваргвац, йоах, цу наӀара Элчано, صلى الله عليه وسلم. ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. Хьажал, цхьа ди марха кхаьба волаш вола сага, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цхьа ди марха кхаьба волаш вола сага Даьла духьа, цун фу хул? АллахӀа юхь цун гаьна йоаккх, йоах, жожагӀатен цӀера. Мел? 70 шера бахьал наькъа, иштта гаьна йоаккх, йоах, цун юхь. Даьла духьа цо цхьа ди марха кхаьбачул тӀехьагӀа. متفق عليه. Бухаречо, Муслимо дийца хьадис да ер. رغم أنف رجل, аьннад Элчано. Саго хӀама кӀалдитад-кх ший, доа даьд-кх цо, йоах Элчано. ذكرت عنده, шийна гарга со хьоахаваь, فلم يصل علي, сона тӀехьа салот аьнна воацаш вола саго. Элча хьоаваьчул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم, цунна шийна салот ца дилла волаш вола саго хӀама доа даьд цо, хӀама кӀалдитад цо, йоах Элчано. ورغم أنف رجل, къонахчо хӀама кӀалдитад-кх, хӀама доа даьд-кх, йоах. دخل عليه رمضان, мархий бутт хьатӀабена цунна. ثم انسلخ, цул тӀехьагӀа из мархий бутт дӀачакх а баьнна, قبل أن يغفر له, Дала цунна гешт далехь. Из саго ший хӀама кӀалдитад, ший хӀама доа даьд, йоах. Цу мархий бетта хьега дезача тайпара къа ца хьегаш, кхаба дезача тайпара марха ца кхоабаш, цу тайпара мархий бутт дӀабахийтачо ший дукха хӀама кӀалдитад, йоах Элчано. ورغم أنف رجل, саго ший хӀама кӀалдитад-кх, хӀама доа даьд-кх, أدرك عنده أبواه الكبر. Шийна гарга ший да-нана доккхалца ваьха-ваьха, боккха бола ший да-нана, уж бӀаргагуш, царца ваьха-ваьха, فلم يدخلاه الجنة, из да-нана бахьанца шийна ялсмале ца йоаккхаш, уж бейта волаш вола саг. Цо а ший хӀама кӀалдитад, дукха хӀама доадаьд цо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Даьца-наьнаца во болаш а, ла ца дугӀаш а, аьннар ца деш а дукха ба. Мархий бутт ма бий аьнна, мархий бетта хьурмат ца дераш ба, хӀама юаш ба, гӀали узача дӀайодаш йола машина чура кӀур арабетташ ба, из марха кхаба цун, Дала цун бахьан дале, бахьан денна дале а цун. Марха кхаба ца дезаш, из мукъаваьнна вале, хӀаьта а нахаца болаш бола лерхӀам цу тайпара хӀамаш де йиш яц. Саг мархий бутт хьатӀабеначул тӀехьагӀа хозагӀа йола оамалаца, дикагӀа йола оамалаш хьаэцаш, хувцалуш хила веза. Элча эггара камаьрша хиннав мархий бутт хьакхаьчачул тӀехьагӀа, геттара чӀоагӀа хиннав. Адамашта юкъера эггара камаьрша Элча вар, йоах, пайхамара асхьабаш. Амма бакъда мархий бутт хьакхаьчача, геттара чӀоагӀа камаьрша вар, йоах, Элча, صلى الله عليه وسلم. А вай бусалба да тхо яхаш, мархий бутт хьатӀакхаьчачул тӀехьагӀа хӀама мел йохкар берригаш а дац аз, дукхагӀбараш, уж маьхаш ийдеш. ХӀаьта а дӀа ма эцаргья ер, наха езаш ма йий ер яхаш, дукханена маьхаш ийду. Йиш йолаш хӀама дац из. Ший могаш тайпара мах Ӏобаккха беза. Хьалха хьакхухьаш моттигаш айбаьчул тӀехьагӀа дӀа хӀама мичад, цар хьалайбаьчул тӀехьагӀа. Амма бакъда ший цхьан хана ена йолаш йола хӀама мах ӀотӀатехе айбе, иштта хила йиш яц, иштта цу тайпара цӀермат хила йиш яц саг. Бусалба саг мархий бетта камаьрша хила веза. الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, мархи Къуръани къематдийнахьа бусалба сага шафаӀат дергда цар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. يقول الصيام, мархано аргда, йоах: أي رب, хӀай са Даьла, إني منعته الطعام والشهوات بالنهار. ХӀай Веза Даьла, аз яа хӀама юхатехавар аз. Дийнахьа цун болаш бола дегӀа чам юхатехавар аз, аргда, йоах мархано. فشفعني فيه. ШафаӀат де сога цунгахьа. Цу сага шафаӀат де сога, аргда, йоах мархано. يقول القرآن, Къуръано аргда: رب, хӀай Веза Даьла, منعته النوم بالليل. Бийсанна хьалгӀатта, наб йоае, со дешаш хиннав из. Из набара юхатехав аз, наб бейта яц аз цунга. فشفعني فيه. ШафаӀат де сога цу сага, цунгахьа шафаӀат де сога, аьнна, Къуръано аргда, йоах Элчано. فيشفعان, Дала пурам денна, цу марханои, цо кхаьба марханои, цо дийшача Къуръанои шафаӀат дергда, йоах Элчано, цу сага. Албанечо сахьихь долаш лаьрхӀа хьадис да из. ӀабдуллахӀ бин Ӏаббаса дийцад, رضي الله عنهما، قال: لما رجع النبي صلى الله عليه وسلم من حجته قال لأم سنان الأنصارية. Элча, صلى الله عليه وسلم, хьажол даь цӀавеначул тӀехьагӀа Умму Синан ал-Ансария яхаш йола кхалсагага аьлар, йоах цо: ما منعك من الحج؟ Тхоца хьажол хӀана динзар Ӏа, хьажол дар хӀана юхатехар хьо, аьлар, йоах Элчано. قالت, цо аьлар, йоах, цу кхалсаго: أبو فلان، تعني زوجها, иштта са цӀен-да вий, аьлар, йоах цу кхалсаго. كان له ناضحان, ши инкал яр цунга. حج على أحدهما, цу цхьан инкалаца, хӀай Даьла Элча, хьажол дир цо, صلى الله عليه وسلم. Хьоца хьажол деш хилар из цу цхьан инкалаца. والآخر, шоллагӀа яр, يسقي أرضا لنا, тха лаьтта хий кхухьаш яр из. ТӀаккха со дӀатӀаха, со дӀаяха хӀама йоацандаь, иштта йисар со, хьажол ца а деш, аьлар, йоах цо. قال, Элчано аьлар йоах: فإن عمرة في رمضان. ХӀаьта мархий бетта Ӏа деш дола Ӏумрат дий, аьлар йоах. Мархий бетта деш дола Ӏумрат дий, аьлар йоах Элчано. تقضي حجة. Хьажол кхоачашдергда хьона цо, аьлар йоах Элчано. Кхоачашдергда яхар фу яхар да? Хьажол даь санна маьл хургба хьона, аьлар йоах Элчано, мархий бетта Ӏа Ӏумрат дой. Мархий бетта Ӏумрат делахь, аьнна. أو, е хьадис хьадийцар цо йоах, е иштта аьлар йоах Элчано: حجة معي, соца хьажол даь санна маьл хургба хьона цунна, аьнна. Е иштта аьннад Элчано, е иштта аьннад йоах, е хьадис хьадийцачо. Элчанца хьажол дар, صلى الله عليه وسلم, мел боккха маьл ба из. Мел чӀоагӀа хӀама да из. Цудухьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, мархий бетта Ӏа Ӏумрат дой, зӀамагӀа долаш дола хьажол да-кх из, соца хьажол даь санна маьл хургба хьона. Мархий бетта Ӏумрат делахь, аьнна, аьлар йоах цу кхалсагага. Цудухьа вай бусалба наха суннат хул мархий бетта Ӏумрат дар. من فطر صائما, аьннад Элчано, марха кхаьба волаш волча сагага, марха даьстийта волаш волча сага, كان له مثل أجره. Цу марха кхаьба волаш волча сага хулача тайпара маьл хургба цунна, аьннад, марха даьстийта волаш волча сага. غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا. Марха кхаьба волаш вола саг вий, цун маьлагара хӀама хьаийца, ер даьстийцачоа да аьнна, цу иштта доацаш, йоах Элчано. Укх марха кхаьбачун марха эша а ца долийташ, укхун кхаьбба марха мо маьл хургба марха даьстийта волаш волча сага, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. رب صائم, аьннад Элчано. Хийла марха кхоабаш вола саг ва-кх, аьннад. ليس له من صيامه إلا الجوع. Цу марха кхабарах, цу марха кхабарах цунна кхоачашдар моцал мара йоацаш. Хийла да ва, аьннад Элчано, цу тайпара марха кхоабаш. Ше кхаьба долаш дола марха дий, цунагара моцал мара ца кхоабаш, ца кхоачаш. ورب قائم, бийса лораеш вар а ва-кх, аьннад Элчано, ليس له من قيامه إلا السهر. Наб йоаяр мара из бийса дийнъяра кхы хӀама ца кхоачаш. Марха кхоабача хана мархий маьл болаш тайпара хӀамаш леладари, бийсанна хьалгӀаттачул тӀехьагӀа де йиш йоацаш тайпара гӀийбаташ деш, къинош деш, Даьла раьза воацаш дола хӀамаш деш, цу тайпара хӀама даьри, царна наб йоаяри, меца хилари мара кхы хӀама хургдац царна, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Вож хьадисагахьа: من لم يدع قول الزور والعمل به. Нагахьа санна саго ше дувцаш дола, ше ювцаш йола харцо, харц дош цо ца дите, йоах Элчано. Цу ший харцонца цо еш йола Ӏамал цо ца юте, цо оапаш ца бите, цо тийшаболх ца бите, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, فليس لله حاجة, АллахӀа хьашт ма дац, йоах, في أن يدع طعامه وشرابه, цо даар дитадар аьнна, цо малар дитадар аьнна, цун марха маьл ле. Цун марха маьл а луш, цу тайпара цу мархага АллахӀ хьашт ма вац, йоах. Ше лелабеш болаш бола тийшаболх бита беза, ше ювцаш йола харцо йита еза, ше хьалелаеш йола во Ӏамал е еза саго. Марха кхоабача хана, марха кхаьба ваьнначул тӀехьагӀа. من لم يبيت الصيام قبل الفجر, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Нагахьа санна саго сатасалехь нийятага бийса ца йоаккхийте, فلا صيام له, цун дар марха дац, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Марха дац ха хул малх Ӏочубузача, вайна маьркӀажа дийнахьа ха хилча. Цу хана дӀайолаенна из ха, сатассалца йолаш йола ха, из бийса я. Цу юкъагӀа сага нийят хила деза, кхоанара ди парз марха кхоабаргда-кх аз, аьнна. Нагахьа санна цхьа иштта лафзаца цо аьннадеце из, аз нийят дар кхоанара ди парз марха кхаьба, аьнна, цо иштта аьннадеце, амма бакъда марха дехка аьнна хьалгӀаттав из. Из цун нийят фуд, нийят да цун марха дехка. Значит, марха кхаба кечлуш ва из. Е будильник оттадаьд цо, Ӏовижача хана марха дехка дезаш ма вий со, хьалгӀоттаргва-кх со марха дехка аьнна. Хьахеза дац чӀоагӀа будильник. Сатессад уже. Да, ният мишта дар аз аьнна. Цо из будильник Ӏооттадар да цун ният хилар, марха кхаба. ХӀана аьлча, тӀаккха марха дехка из хьалгӀаттар из ният, марха кхаба кийчлуш ва из. Иштта цу тайпара цо хӀама даьчул тӀехьагӀа из кхоачам ба цун. И тӀеххьара саго марха кхоабача хана бӀарчча шера дукхагӀбараш хӀама юаш хинна, мархий бетта хийла биц а бале, ший марха долга диц а бале, хӀама кхоалла ца дошке, Элчано аьннад: «من نسي وهو صائم». Вицвенна саг, йоах, ший марха долаш вола саг. «فأكل أو شرب», цо хӀама йиача, цо хӀама малача, йоах, «فليتم صومه», ший марха дӀакхоачашдолда цо, дӀахо дӀакхоабалда цо, дувха ца деш. «فإنما أطعمه الله وسقاه», хӀана аьлча, тӀехьагӀа цунна хӀама дуадаьр а, хӀама маладаьр а АллахӀ ва, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Виц а венна, хӀама нагахьа санна саго юе, е хӀама мале, цун марха дувхац. Амма бакъда шийна из дагадехачул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа юха ца соцаш, цига ваьлла вале, тӀаккха марха дувхаргда цун. «من ذرعه القيء فليس عليه قضاء». Саго кара хӀама доацаш атта даьчул тӀехьагӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, цунна из марха юхакхаба дезац хьона, йоах. «ومن استقاء عمدا فليقض», йоах тӀаккха Элчано. Амма бакъда ший лоӀамагӀа волаш, шийна ха а ховш, ше цо из аьттор хьадайта дале, бага пӀелг Ӏочубаьккха дале, мишта бесса из даь дале, цо марха юхакхаба деза, йоах. Цун марха дох, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Кара хӀама доацаш нагахьа санна саго атта даь дале, цунна марха дохац. Иштта мархагахьа долаш суннаташ да, из марха дехкар да. Марха дехкаргахьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, беркат да шоана аьннад, из марха дехкалаш аьннад, сога-м низ бар, сона-м иштта кхоабалора, сона иштта кхабар атта хул яхаш, цу из дежа суннат дар марха дехкар да, кӀезига мукъа хӀама йиа, хӀама яар дезагӀа да. ТӀаккха марха сихагӀа дастар. Марха даста ха хинначул тӀехьагӀа из ха дӀаяхар, доаца ца доасташ, из а харцахьа да, суннат дар марха даста ха хулашехь марха дастар да. Иштта укх мархий бетта суннат долаш да вай деш дола марха, маьждиге таравихь ламазаш. Цудухьа саг укх мархий бетта дика Ӏамалагахьа соввала веза. Дала вай Ӏамал, вай Ӏибадат, вай кхоабаш дола марха АллахӀа къоабалдаь дӀаэцалда. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.